Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka tale mai na itokani, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vata kei kemuni na lalai dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen mai na 11 ki na 12 na veisigalevu, Moniti ki na Vakaraubuka ena veimacawa. Duidui ni veivanua eda dau sema mai kina na Mai TV se Facebook, na veiyasana e Viti se veitikotiko e Viti se mai vanua tani, ni sa kidavaki kece na yaca ni bula ka talei, Jisu Karisito. Dua tiko na aua eda vakavinavinakataka ni sa vakadonui mai vei iratou na ilesilesi liu ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, Director Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono ka qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, me dolavi rarama vei keda meda veimasulaki kina. Leqa beka vakavuvale, vaqaqara cakacaka, se o namaka tiko na vakadonui ni nomu vola kerekere, tauvimate, sasaga ni vuli torocake, se gagadre cava ga, da sa sureti meda qiri mai na naba ni talevoni na 3275136, se text mai ena 9072117, ka keitou sa tu vakarau na dauniveiqaravi meda na masulaka vata ena vakabauta. Na yaca kaukauwa ka mana i Jisu sa vakilai oti ni sa cakacaka mana oti tiko na veivuvale vata kei na veibula yadudua. Sa vakadeitaka ni sa iwali dina sara ni noda veileqa kece ga ko koya. Sa veikidavaki raraba saka tale tiko ga yani ki na ulu ni veiliutaki kece ni noda Viti lomani, ki na vanua raraba. Sa vakabula vakayadrasakataka tu yani ki na veituraga bale ni noda veiyasana e 14, na matanitu e tolu, e 195 na veitikina, 1193 na veikorokoro kei na kena veiyavusa, ena 300 na veiyatu yanuyanu e kovuti kina ena yaca talei i Jisu Karisito. Ki na veitacini vakayalo na isoqosoqo lotu vaKarisito raraba e Viti, sa vakabula vakayadrasakataka tu yani vei kemuni na qase levu se na ulu ni veiliutaki kece, na veitacini vakaitalatala qase, na italatala, na ilesilesi vakaivakatawa, vakatale ga kina na veituirara ni veiwasewase kece sara ki na veivanua, na veitikotiko eda sa lesi meda veiqaravi kina. Sa veikidavaki vakabula tiko yani ena yaca i Jisu. Na noda matanitu lomani, vakabula vakayadrasaka tale tiko yani vei kemuni saka na turaga bale na peresitedi vata kei na nomuni matavuvale. Vakabula vakayadrasaka tale tiko yani vei kemuni na turaga bale na Prime Minister kei na nomuni vuvale ena yaca talei i Jisu Karisito. 12 tiko na ministers vata, de lewe 10 na ivukevuke ni minister, vata kei na nomuni valenivolavola, nomuni matavuvale, ni sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaki sara tale tiko ga na 21 na permanent secretaries, na veitabana duidui eda veiqaravi kina na mataka nikua, kei na nomuni matavuvale ena yaca i Jisu. Kidavaki sara tale tiko ga yani, vakabula vakayadra tiko yani ki na nomuni bula na mata ni matanitu o Viti ki na veivanua tani vata kei na nomuni matavuvale. Na veiwekani kece keda sema vaka, da dau sema mai, da namaka tiko mai na Miracles Do Happen, na veivanua raraba, haleluya, mai Amerika raraba, Europe raraba, wili kina o Jamani, Varanise, Ireland, Scotland, Welesi, na veivanua kece vaka-Europe, vaka-Arapea raraba, na vanua levu o Golan Heights mai Sinai, ni nanumi tiko yani na mataka nikua, ni nomuni dau sema tiko mai. Aferika raraba, vakabula tiko yani Australia, New Zealand, praise the Lord. Vata kei kemuni kece na veimatanitu na Pasifika, ni kidavaki kece ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Greetings to you all our viewers on Mai TV and Facebook to this Miracles Do Happen program as we welcome you in prayer. We will not forget to thank the hardworking team here at Mai TV studio in ensuring that you have the opportunity, we all have the opportunity to be heard and be healed in Jesus' name. To start off our program this morning, I have in studio your prayer team who will be praying over your prayer request through phone and text received. Senior Pastor Solo and Senior Pastor Ratubuli. Gentlemen, welcome to the program in Jesus' name. So from wherever you are, please join us as we first of all pray for the vanua and then the government, and not forgetting the different Christian denominations in Fiji before we take calls and text messages. Na italatala qase. Turaga, vinaka vakalevu tale na Kalou na quata vinaka nikua. Vakavinavinakataki na lemu loloma na Kalou ni masu, ia, madravia na Kalou ni la quata vinaka. Qaravi vinaka na kea cagi na Kalou, totoka na rairai ni vanua na Kalou, veivunikai, na veihenikai na Kalou, ra heretaki na lemu loloma, ra heretaki na lemu vinaka na quata vinaka nikua. Na manumanu Turaga, ra quata, yadra na quata vinaka nikua, me ra here koto na lequ Kalou. Turaga, na lemu voha na ikokoya na Kalou, na lemu loloma. Vavoui Turaga na veiquata taucoko. Maci vavinavinakataki na tale na Kalou ni hila na gauna o na le macu Kalou. Maci rai ni mahu tale wa hila na icuvacuva na Kalou, varautaki na Kalou. Na uqe ni lemu Yalo Tabu vara na lemu yacola na Kalou, na lemu lumusi, na lemu digitaki na Kalou. Me hila na ikau Turaga ni cuvacuva ena retio yaloyalo na Kalou. Ni rai ni cadravi kematou na lemu cakacaka mana. Turaga na quata vinaka nikua, lavesi tale vua ko na Kalou, na le macu vanua na kea kawacola. Na veiviagwane, na veivubulou Turaga, kawacola ni le macu taga ni vanua na Kalou, ena quata vinaka nikua. E a na 14 ni le macu vanua. Maci cabo ina tale vua ko, ena quata vinaka nikua. Cabo ina vua ko na Kalou, matanitu e tolu na Kalou. Na Kubuna, Tovata qele na Burebasaga. Maci cabo ina tale vua ko na Kalou, na quata vinaka nikua. Turaga na visikina na Kalou, 195. Tamunumi dina na Kalou, na virarava visi na Kalou, 1193. Turaga, na veivanua taucoko o na Kalou, maci kere vei ko na Kalou, me kovu ina lemu dra, ina quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ni hila na draki ni cola, maci vataqa. Hila na draki ni cola na Kalou, maci druavia, e maci vajinajinataki na koto na Kalou. Hila na draki ni cola na Kalou. Vayawa taucoko na koya e voleka si kematou na Kalou. Hila na gauna. Maci vakilasia. Iki voleka si kematou. Ina gauna vinaka. Vinaka vakalevu hara na le macu Kalou. Levu maroroi na levu vitaqomaki. Na viyanuyanu na Kalou. Turaga na vibaravi na le macu Turaga. Na yaloga ni vanua na Kalou. Na kea viulu ni vanua na le macu Kalou Turaga. Ko bale na Kalou. Na kea vibuca na le macu Kalou. Maci vavinavinatakinia. Na quata vinaka nikua na Kalou na domo ni mahu e dau rogo na Kalou. Turaga na ikato mahu oqo na Kalou maci vitomani tale ke na quata vinaka nikua. Maci numia, maci kere vei vua ko na Kalou cola. Ni lomani kematou tale, yadra vei na le macu vanua, taqomaki na le macu vanua. Na kea kawacola na Kalou na higa vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou, na kea viwahawaha na le macu Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou, na kea viyau cola na le macu Turaga. Maci vavinavinatakina na Kalou, ni nokoto mu qeseqese ni lima, ena quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu hara na le macu Kalou. Ledra cola, ledra viagwane na Kalou, ra viliutaki ina viataga ni vanua na Kalou. Na kea vibulou na Kalou. Na kea kawacola na le macu Kalou. Na virara na Kalou, na vimataqwali na le macu Kalou. Na vibito na Kalou, vavinavinatakina, vivuere a hila. Na vivanua na le macu Kalou, maci vavinavinatakina na Kalou. Lemu cakacaka mana, lemu vivadeitaki. Lemu vivarautaki tale na le macu Turaga. Ena quata vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu hara na Kalou na lemu vimaroroi. Vinaka vakalevu na lemu vitaqomaki. Varokorokotaki mu yaca. Maci mahu na sikela tale na yaca. Mu yaca tale ga Jisu. Na le macu Turaga, na le macu ivacola. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka edaidai, vinaka vakalevu na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki ni kida dua na siga vou, keimami laveta, keimami vakarokorokotaka tiko na yacamuni ena mataka vinaka edaidai. Au nanuma na matanitu na siga vinaka nikua, na turaga na peresitedi kei na vuvale, turaga na prime minister kei na vuvale, au sa cabora ka vakavinavinakataka na yacamuni. Turaga, rau me rau qaravi kemuni ka vakarokorokotaki kemuni ena siga edaidai. Na nodrau bula ni veiliutaki au sa laiva vei kemuni. Na nodrau gauna oqo au sa laiva vei kemuni. Ni qai veivuke, ni qai veivuke na Kalou ena siga vinaka edaidai. Na sipika ni bose lawa keimami cabora, na nona matavuvale, keimami laiva vei kemuni, ni qai veivuke, ni vakayaco ka, veivakarautaki na Kalou me veiliutaki vavinaka, vakauasivi me laveti ga na yacamuni ki na nona bula, ki na nona veiliutaki ena siga vinaka edaidai. Tou na 12 na minisita ena siga vinaka nikua, na 10 na assistant minister, 21 na permanent minister, keimami sa cabora ka vakavinavinaka vei kemuni. Turaga, ni qai veivuke, ni qai veivuke me solia vei ira na cakacaka vakadodonu, vakauasivi me laveti, me kau laivi na veika makawa, ni veika eso e vakalatilati tu na bula, me dua na vanua vinaka, ke dua na vanua vinavinaka ira na veiliutaki, me ra qaravi kemuni na matanitu oqo Turaga, me liutaki, me qaravi mai vei kemuni ena siga vinaka edaidai. Cabora tale ga ratou na opposition ena siga vinaka edaidai, ni qai veivuke na Kalou, ni qai vakayaco ka, ni veivakarautaki na Kalou ena siga vinaka, me ratou veivuke yaga ki na matanitu oqo, me rokovi, me dokai tiko kina na nomuni serau kei na nomuni loloma na siga vinaka edaidai. Cabora vei ira Turaga, ira na vuniwai, na qasenivuli, na nasi Turaga, na cakacaka kece vakamatanitu, na immigration, na kasitama, na fire, na security, au sa cabora vei kemuni. Ni qai veivuke, ni qai veivuke na Kalou, ni qai vakayaco ka na Kalou ena siga vinaka edaidai, me dua na matanitu duatani, me dua na matanitu e liutaki mai vei kemuni, me ra qaravi kemuni Turaga na cakacaka vakamatanitu, vakauasivi me laveti ga na yacamuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara nomuni loloma, vinaka vakalevu sara nomuni dina, ni qai veivuke, ni qai veivuke na matanitu o Viti. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ena mataka vinaka edaidai. Turaga, me nomuni na vakavinavinaka, me nomuni na veidokai ena mataka vinaka nikua. Turaga, keimami veivuke masu na mataka nikua, baleta ni keimami vakavinavinakataka na dina ni nomuni vosa. Sega tale ni rua, e dua ga, e dua ga na yaca e soli mai lomalagi cake me neimami vuravura i ra, me keimami na rawata kina na bula. Sega neimami nuinui, neimami inuinui bulabula ena veisiga keimami yadra kina Turaga. Keimami dau vakacaucautaka tu na nomuni loloma, o ni vakavouia ena veimataka kece ga. Keimami dabe tiko na mataka nikua na nomuni serau savasava. Vinaka vakalevu na nomuni sa tiko na Kalou, na vanua keimami sa tiko kina. Keimami sema na walesi na mataka nikua, vanua keimami dui dabe mai kina Turaga. Ena loma ni studio oqo e cabo masu tiko yani kina na veivanua eso ra veitokoni mai kina, keimami masu vata tiko na nomuni serau savasava. Duidui na veileqa, duidui na veika keimami dui colata voli, na kena icolacola, na kena bibi. Ko ni raici keimami na mataka nikua Turaga, ni keimami vakacuva ki uluulu vata Turaga me keimami masu e Viti, na veivanua tani. Keimami sa nuinui vei kemuni na mataka nikua Turaga. Keimami vakavinavinakataka ni cabori na vanua. O, vinaka vakalevu ni cabori na matanitu. Keimami cabora tale tiko na mataka nikua na isoqosoqo lotu, na ulu ni kena veiliutaki kece neimami vanua, soqosoqo lotu vaKarisito Turaga. Keimami sa masulaka ena vakavinavinaka na mataka nikua ni kemuni bula neimami Kalou, na neimami vinaka e vu duadua ga mai vei kemuni. Keimami nanuma Turaga na isoqosoqo lotu vaKarisito e Viti. Keimami gadreva tu na veigauna sa oti me duatani, me basika na nomuni kaukauwa. E vuqa na ka e vakalatilati vei keimami. Keimami masulaka kina na ulu ni veiliutaki na Kalou. Keimami cabora tiko na mataka nikua na lewe ni soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu Turaga. Duidui ni yalo na veiliutaki sa tu. Duidui na neimami yalo i keimami Turaga, sega ni duavata rawa. Keimami sa cabora kina vei kemuni Turaga. Na nomuni vosa sa talai vakawasoma, sa vakayabaki Turaga na kena rogo na keimami maliwa. Na nomuni vosa na Kalou e se basika ga na yalo duidui. Keimami sa cabora vei kemuni na mataka nikua na vakanuinui Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga. Na isoqosoqo lotu e tarai, e yavudei, e yavutaki ena dela ni vatu Turaga. Keimami sa vakabauta na Kalou ena rauti keimami vakavinaka na vanua oqo o Viti. Ko ni raici keimami vakadede. Ni yaloma Turaga ni qai tara na loma ni soqosoqo lotu yadudua. Ena mataka ni siga talei nikua keimami cabora vei kemuni na kena veiliutaki, o ira kece na qase levu veisoqosoqo lotu, na peresitedi, na italatala qase, era ko ni kacivi ira, o ni vakadonui ira na Kalou me ra veiliutaki. Me ra dabe tiko na ulu ni veiliutaki na mataka ni siga talei nikua. Keimami nanuma vei kemuni na lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma, na kena peresitedi. Masulaka vei kemuni na nona bula, na nona matavuvale, nodra bula na italatala qase, nodra dui matavuvale, na italatala, na veiwasewase, na ivakatawa. O Turaga, na tuirara levu, na veiwasewase Turaga. Veivanua eso ko ni kacivi ira kina Turaga. Keimami sa masu na nomuni Yalo Tabu na vu ni ka dina. Vakaikuritaki vei ira Turaga na mataka nikua na vuku, na yalomatua mai vei kemuni. Me ra veiliutaki vakavinaka, me basika na veisau ko ni vakavuna na Kalou na keimami maliwa. Cabori vei kemuni na lotu i Kavitu, na kena qase levu Turaga na mataka nikua. Nodra bula, nodra matavuvale. Ena mataka ni siga talei, o ira kece na kena veivuke, na veitarataravi, na veitacini vakayalo Turaga. Masulaki vei kemuni na lotu Katolika, Ekelesia Turaga, na Archbishop Turaga na mataka nikua, na kena veilevolo kece, na veiwasewase, na veivanua era veiqaravi kina na mataka nikua Turaga. Sa cabori vei kemuni. Veika era raica, na veika era rogoca na veisiga, na veika era kania, na veika era gunuva. Keimami sa masu na Kalou, na ulu ni veiliutaki kece ni qai filtataka vei ira Turaga. O, haleluya. Me lako tani na veika dukadukali, me basika na ka vou, na ulu ni veiliutaki ko ni sa veikacivi kina na Kalou. Masulaki na CMFI, masulaki na kena qase levu na mataka ni siga talei nikua. Nodra bula na italatala qase, na bula veitacini vakaitalatala, na veiwasewase, veiyasai Viti Turaga, ko ni kacivi ira kina. Keimami sa masu noqu Kalou, na nomuni kaukauwa na Yalo Tabu. Sega tale ni rua, na nomuni kaukauwa na Yalo Tabu. Me vakasinaiti na nodra bula Turaga, me na basika kina na nomuni kaukauwa. Ko ni vinakata na Kalou na keimami maliwa. Kevaka e yali ka na nomuni vosa, kevaka keimami tawase tani mai vei kemuni, ena sega ni rawa, keimami na sega ni rawata e dua na ka. Keimami na rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, ko sa vakaukauwataki keimami. Vinaka vakalevu Turaga. Cabori vei kemuni na CMFI, vaka tale ga kina na All Nation na Kalou, na bula ni qase levu na All Nation, nodra bula kece na veiliutaki, veitacini vakaitalatala, na loma ni administration na Kalou, cabori vei kemuni. Assemblies of God, na bula ni qase levu, nodra bula kece na italatala, veivuke na Kalou, veiyasana duidui ko ni kacivi ira kina Turaga. Keimami masulaka vata na Kalou vei kemuni na mataka ni siga talei nikua. Masulaka tale ga Turaga vei kemuni na nomuni kaukauwa, na nomuni veituberi na Yalo Tabu. Thank you, Lord. Na nomuni veituberi na Yalo Tabu Turaga, me vakasinaiti vei ira, me ra tuberi vou kina na mataka nikua Turaga. Veivakacalaka era vakacalakataka, ko ni raica na Kalou na veisiga kei na veibogi, na veisakasaka era coriti kina na neimami ulu ni veiliutaki Turaga. Keimami nanuma vei ira, vei kemuni na mataka nikua, ni qai vakataudeitaki ira vou, vakasinaiti ira vou Turaga na revelation mai vei kemuni. Me levu na ka era vulica mai vei kemuni, me levu tale ga na ka era wasea ena vukumuni ena ilesilesi ko ni sa kacivi ira kina Turaga. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu Turaga na isoqosoqo lotu vaKarisito. Vinaka vakalevu na matanitu o Viti. Vinaka vakalevu na vanua o Viti. Keimami cabora vei kemuni ena mataka nikua na masu ena vakavinavinaka. Laveti, rokovi tiko ga na yacamuni, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Mai cava tiko na imatai ni noda iwasewase ni veimasulaki na mataka ni siga talei nikua. Ni vei keda na vakarorogo tiko mai, Eda sa na lako yani oqo na ikarua ni wasewase e vakarautaki vei keda. Wasewase ni veimasulaki na mataka nikua. Tolu tale tiko na ulutaga eda na masulaka. Ni bera ni qai dolavi raraba tiko vei keda na text vata kei na qiri na mataka nikua, eda na cabora tale mada ga e tolu na iwasewase. Na kena imatai tiko, na italatala qase, eda na masulaka tiko kina na pandemic. Vakatabakidua kei na pandemic, quarantine center, se tiko na gauna oqo, o ira na vakalesilesi ra veiqaravi se ra tiko kina oqo, datou na masulaka, eda na masulaka. Keda kece, vei keda da vakarorogo tiko mai na veiyasana duidui, meda na masu vata na mataka nikua. Ni na qai masu tiko talatala qase, se keitou na qai veimasulaki, eda na sema vata tiko na mataka nikua. Na ikarua ga ni wasewase, na ikarua ni wasewase oqo, karua ni ulutaga, ena masulaki tiko kina o ira kece na dauniveiqaravi, talatala qase Nemani. Na frontliners kece, ira oqo ra sa cakacaka tu mai vakadede, ra shift, o ira na health workers. Da masulaka, vakavinavinakataka na Turaga ni ra dua era taqomaki, ra vagalalataki tale ga mai na dewa, na manumanu ni mate oqo. E se tiko eso, se ra se bera ni galala kece vakadua, da masulaka na mataka nikua me na veivuke na Turaga, kei na vakasavasavataki vakadua na mate oqo na COVID-19 ena keda maliwa. Na ka e tuvanaki, masulaki na rehabilitation, e lako tiko oqo na vakacokotaki na noda vanua oqo, na cagilaba mai vakanadauki keda. Praise the Lord, e? Masulaki tale tiko ga ni so e vakamavoataki na gauna oqo, vakabibi na physical, vakamavoataki vakayago, tiko tale ga na veivakamavoataki vakayalo. Me qai nanumi tiko na ikarua ni wasewase. Kena ikatolu na qai mai vakacavara tiko na noda tuvaki vakailavo, na economy ni vanua oqo Viti, datou na masulaka tale ga na mataka nikua. Vei keda da vakarorogo tale tiko ga mai, da vakila ni cegu tiko na cakacaka na veivanua eso. Sa ra tiko i vale oqo. E lutu sobu tiko na noda matanitu, na kena ituvaki vakailavo, na economy ni noda vanua. Da na masulaka vua na Turaga. Ni sega ni dua na ka e dredre vua. Na lomani o koya, veivakarautaki na vanua liwa. E veivakarautaki o koya na vanua dravuisiga. Veivakarautaki o koya loma ni wai. Da vakavinavinakataka ni sa vosa oti o koya. Ko na kaukauwa ya, koya eda na mai kerea tiko me basika na keda maliwa. Me lako tani na lomalomarua. Masulaki tale tiko ga na matanitu. Da na mai masulaka tiko na matanitu, na kena vakatorocaketaki, na kena bosebose ka. Me soli tiko na yalomatua. Me dolavi na katuba, na opportunities, na veibisinisi tale so. So na bisinisi e lutu sobu tiko. Tolu beka na iwasewase eda na masulaka vata yani, na italatala qase. Turaga na Lema Kalou, na qwata vinaka nikua, mahulaki, cabo tale vua ko na Kalou, na ko e dere koto na Lema Vanua, baca veitauvi na Lema Kalou, tamani ga Lema Vanua, via i vuravura. Turaga, mati vavinavinataki na lemu loloma, vavinavinataki na Kalou, lemu cakacaka mana, mati vavinavinataki na Kalou, na koa levu, tara koto na Lema Vanua. Vinaka vakalevu hara na Kalou, na veikoa, iki varataki na koto. Mati vavinavinataki na Kalou, sikena kei wali va vuniwai, sikena kei wali va wainimase na Kalou, sikena kei wali na veiwere ni cola levu Lema Vanua, sikena kei wali na Kalou, era toleverewa na daunivuku na, ina Lema Vuravura na Lema Kalou. Ia mati vavinavina na Kalou, na ki a levu lai tolavi visi na Kalou. Vica Turaga, ra lai tolavi Turaga, sikivu Turaga, me vayaco koya na lemu vua, vayaco koya na lemu kaikai. Ledra vacolai mai na baca levu o na Lema Kalou. Ena higa vinaka nikua. Mati mahulaki na tale vuako. Na vica na Kalou, e rivo koto na Kalou, e rino koto na vanua ni veivakarautaki na Kalou, isolation centers, mati mahulaki na ledra cola vuako. Mati kerevi iko na Lema Kalou, ena keikaimu yaca Jisu. Lemu dra na Lema Kalou, me ra kuvuke na ledra cola. Ena qwata vinaka nikua, na vamalumalumutaki, vatawayagataki. Na kea tete, na kea dewa na baca o na Lema Kalou, na Lema Vanua. Na vanua e vu mai ke, na vanua na Kalou ena tokoni se, e vakeketaki na kea dewa. Na vanua Turaga, ena dewa wai ke na Kalou, na draki ni cola, na varau ni draki na Lema Kalou. Ena vagataki na Kalou, na baca o me na dewa ke. Mati mahu na Lema Kalou, keikaimu yaca Jisu, na toso ni lemu Yalo Tabu. Na kaikai ni lemu buka waqa na Lema Kalou. Ena vamalumalumutaki, na vatuvahilataki na Lema Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na lemu cakacaka mana. Vinaka vakalevu na Kalou, na qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Lema Kalou, ina tolavia, vinaka vakalevu na Lema Kalou. Mati na tuana kina, mati na ciqomia koto na Lema Kalou. Na gauna o na Kalou, na baca levu o. Sike hili na koya mani sina tararewa kena Lema Kalou. Mati vajina sana koya iko koya vo Josefati. Josefati, mutu tu, mutu varautaki ni kemutou. Na ivalu e lequ, mutu ki tolavia na koya kina tara. Vinaka vakalevu na Kalou na qwaqwa. Vinaka vakalevu na Kalou na cavu ihauhau. Vinaka vakalevu na Kalou na veihereki. Vinaka vakalevu na Kalou na cakacaka mana. Varokorokotaki koto ga kemu yaca na Lema Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu hara na Lema Turaga. Mati vavinavinataki na tale na qwata vinaka nikua. Rokovi, lavesi. Dokai koto ga kemu yaca Jisu. Ena qwata vinaka nikua. Ka vei keda na iVola Tabu, na Karua ni Veigauna 7:14, kevaka e sa ra vakamalumalumutaki au na noqu tamata era vakacacani na yacaqu, Ra masu, ra gole mai vei au, kaya tiko na nomuni vosa, au na qai rogoca, bokoca na neimami valavala ca, ka vakabula na neimami vanua. Keimami sa masu, sema tiko vei kemuni ena mataka vinaka edaidai. Turaga, ke dua na ka me cakava Turaga, me keimami vakavinavinaka ga, ka vakalesuya na vakavinavinaka vei kemuni. Nanumi ira na front lines, era veiqaravi tu Turaga, na neimami Viti ena siga vinaka nikua. Nanumi ira na vuniwai, na nasi, Turaga, vinaka vakalevu ira sotia, na vei security, na veikabani, ira na ovisa, Turaga, ra cakacaka tu, ra yadra tu na veisaqata ni sala ena veivanua Turaga, keimami sa masulaka na nodra bula ena siga edaidai. Biu tu na vuvale Turaga, vosoti na tauniuca, na draki Turaga, keimami vakavinavinaka Turaga, na nodra bula vei kemuni Turaga. Ena siga edaidai Turaga, ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na itavi kei na veika eso sa ra kacivi kina, ko ni kacivi ira kina Turaga, ni na qai veivakarautaki, ni na qai veivakaukauwataki na veika kece ra gadreva. Keimami sa laiva vei kemuni Turaga, na nodra solia na nodra gauna kei na itavi Turaga, ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki kei na nodra gagadre ena siga vinaka edaidai. Nanuma tale ga na veivuke ni cagilaba sa mai vakanaduki keimami. Sa toso tiko Turaga na veivakatorocaketaki eso, na veivakacokotaki Turaga, ni qai veivuke na Kalou vei ira kece Turaga na cakava tiko na veiqaravi oqo. Ni qai solia vei ira na cakacaka dodonu Turaga, me kau laivi na veika e sega ni vakalomamuni, me ra qaravi vakadodonu na lewe ni vanua, vakauasivi me laveti, me wase vakadodonu na veika e dodonu me wase, me rokovi, me dokai tiko kina na yacamuni ena siga vinaka edaidai. Levu tale ga Turaga era mai vakaleqai ena sega ni cakacaka Turaga, au sa masulaka na nodra bula. Turaga, ni qai veivuke, levu na ka era veinanuyaka, era leqataka tu na sau ni kedra, na medra, na sau ni vale, na veika eso me ra bula kina. Au sa masu Turaga ena siga edaidai, e tiko e dua na Kalou keitou mai cuva kina ena mataka edaidai. Ni o kemuni na tatara, o kemuni na vakayaco ka, na nomuni buka waqa Turaga, ni na qai vakaraitaka vei ira me ra kila Turaga ni bula tiko e dua na Kalou e yawa na isulu keimami tokara. Ko ni sa voleka na Kalou, ko ni sa voleka na Kalou. Kaya tiko vei keimami na Aisea 53, we ni kemuni kuita Turaga, keimami sa vakabulai kina ena siga edaidai. Turaga, ni qai veiceguvi, ni veivakarautaki na Kalou, me ra kila, me ra kila na Kalou ena siga vinaka edaidai, me ra veisau, me ra raici kemuni, ka ra rokova tiko na yacamuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu sara na leqa Turaga, na vakanananu, na veika eso era vakanananu kina me baleta na nodra bula. E bula tiko e dua na Kalou, e bula tiko e dua na Kalou Turaga, ni na qai veivakarautaki, ni na qai veisotavi na Kalou. Na yaca oqo Turaga e duri kina o Wamalai, era rai na mataboko, rogo na didivara. O kemuni na vakayaco ka vei ira sa biu cakacaka, era leqataka tu na kedra, na medra. E tiko e dua na inuinui keitou mai cuva tiko kina ena mataka vinaka edaidai. Turaga, ni qai solia na vakacegu, solia na bula vinaka ki na nodra bula Turaga ena mataka edaidai. Me rokovi, me dokai, me vakavinavinakataki tiko na yacamuni ena mataka vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na veivuke masu keimami masulaka tiko ena mataka nikua. Cabori saka tale tiko ga vei kemuni na ikonomi ni vanua oqo o Viti, na ituvaki ni neimami vanua, na kena tuvaki vakailavo. Keimami cabora vei kemuni, keimami masulaka na matanitu, na private sectors, na vei business houses, vata na NGOs tale ga Turaga, na kena bosembosekataki na veika eso keimami sotava tiko baleta na ituvaki ni neimami ilavo vakamatanitu na gauna oqo Turaga. Veivanua ni cakacaka sa ra sogosogo mai, vinaka vakalevu Turaga, baleta na veika eso sa laurai ena keimami maliwa, e kauta sobu tiko i ra na ituvaki vakailavo ni neimami vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu Turaga na keimami masulaka na tabana ni agriculture, na fisheries vei kemuni Turaga na mataka nikua. Na veituvatuva eso ra sa ra uluvata tiko kina se ra veitalanoataka tiko o ira na ulu ni veiliutaki ni neimami matanitu vinaka oqo Turaga. Keimami cabora vei tale ga vei kemuni Turaga na mataka nikua, so na katuba e dodonu me dolavi, na opportunities o Turaga me na vakarawarawataki kina Turaga na kena tarai cake tale na neimami veika eso keimami gadreva tiko vei kemuni baleta na ituvaki vakailavo ni neimami matanitu, na economy ni neimami matanitu. Keimami masulaka vei kemuni ka kerea tiko vei kemuni na kena vakatotolotaki, kena soli na vakasama, na yalomatua, na vuku vakaikuritaki Turaga, me soli vei ira na veiliutaki Turaga, me ra veivosaki na veivosaki e uqeti kina, e veiliutaki kina na nomuni Yalo Tabu na Kalou. Vinaka vakalevu na mataka nikua Turaga, keimami masulaka kina vei kemuni na vanua oqo o Viti, keimami vakavinavinakataka na veika e sotavi oqo, keimami qai vakanananu na dina ni nomuni vosa, kevaka na sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale o ira na kena matai. Kevaka na sega ni vakatawa na koro ko Jiova, era na yadra wale o ira na kena ivakatawa. O Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa. Keimami vakanananutaka na nomuni veivakacokotaki na Kalou, na nomuni tara cake tale na veidredre eso keimami sotava, ka ko ni sa kaya oti ena nomuni vosa na Kalou. Ni sega na ika, vinaka vakalevu Turaga. Ni basika na viakana Turaga. Ni lailai na ka e tu na baleta na kena nodratou bula o ira na muri kemuni Turaga. Ni ko ni tiko na Kalou e vakalevutaki. O, vinaka vakalevu Turaga. Abundance e vakalevutaki tale na Kalou. Na nomuni gaunisala ga vakalou ko ni vakaraitaki kemuni kina. Na neimami inuinui ena gauna oqo Turaga. Ena vanua liwa, na vanua e sega kina, e yawa kina na veivuke Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ko ni kaya me ra dabe sobu Na lewe 5000 na tagane wale ga, sega ni wili kina o ira na marama vata kei ira na gone. Mai na lima na ibuli madrai kei na rua na ika. Na keimami vakanananutaka tiko na Kalou na lutu sobu neimami tu vakavakailavo, neimami matanitu. Keimami qai cabora vei kemuni Turaga. Keimami vakavinavinakataka na gaunisala eso ko ni vakalevutaka kina na ka lailai, na keimami maliwa. Ko ni vakalevutaka na madrai Turaga, ko ni vakalevutaka na ika. Ra kana ra mamau Turaga. Keimami sa ciqoma vei kemuni ni keimami nanuma na matanitu o Viti Turaga. Na ka lailai ko ni na vakalevutaka Turaga. Vakatakilakilataki kina na Kalou ni ko ni Kalou ni vanua oqo. Sega tale ni rua. Ko ni vakatakilakilataki kemuni ko ni Kalou ni Isireli. Sega tale ni rua. Ko ni vakamanataka Turaga na veika lalai e tu na kedra maliwa. Keimami ciqoma na mataka nikua. Na veigagadre eso, na veiliutaki eso, na ka era tu nanuma na veisiga ki na veibogi Turaga. Mo ni tiko e loma Turaga. Ena mataka nikua, ni qai cegu vovou Turaga na mataka nikua. Na ulu ni veiliutaki kece sara. Tabana vakamatanitu, na vei private sector. Ko ni kila na Kalou, keimami vakila. Ni ra rai ki na imawi, ra rai ki na imatau. Sa dredre Turaga. Sa ra veivosaki tiko kina. Na gaunisala cava e vinaka me toso cake kina Turaga. Keimami masulaka kina na mataka nikua vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni kaukauwa. Na nomuni gaunisala ga vakalou, ko ni veisotavi na Kalou. Ena mataka ni siga. Ni sega na wai. Vinaka vakalevu Turaga. Ni lailai na wai, taki veiyaga. O keimami tagici kemuni na mataka nikua, kemuni ko ni vakarautaka. E sega ni dua na ka ke sega, e dredre vei keimami, e sega vei kemuni na Kalou. O ena yaca i Jisu, na nomuni kaukauwa, na nomuni authority Turaga na mataka ni siga tale, keimami masu kina na mataka nikua. Na nomuni Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na kaukauwa ni Kalou, na qasenivuli levu, na dauveiremind-taki, na counsellor, tiko vata kei keimami na mataka nikua, vei keimami na vakarorogo mai. Keimami sa nuitaka na dina na nomuni vosa na Kalou, keimami sema tiko na aua oqo. Na kaya na nomuni vosa ni tikina e soqoni vata kina le rua se le tolu ka cavuti na yacamuni, kemuni ko ni sa tiko na keimami maliwa. Vinaka vakalevu Turaga na qai cakacaka mana neimami gagadre na mataka nikua, neimami masulaka na veiulutaga eso na mataka nikua Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, kei na nomuni dauveituberi na Yalo Tabu, na toso ni keimami maliwa, na yaco me vakavotukanataki ni ko ni sa tiko na Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, a kune na marau ni sa sivia na ika, ni sa kune na ika Turaga. Sa ra kacivi tale mai eso me ra mai veivuke na kena tawani. Vinaka vakalevu Turaga. E kune na marau ni sa levu na kakana, e tomiki tale e 12 na basikete. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Keimami ciqoma mai vei kemuni na mataka ni siga tale. Ni vakatakila vei keimami ni ko ni sa tiko vata kei keimami. Oqo neimami qaqa ni masu, ni qai ceguvi keimami ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya, aleluya. Vakavinavinakataka na mataka ni siga tale nikua. Ni vakarau tiko me dolavi yani vei keda na veimasulaki na mataka nikua. Vei keda na da vakarogo tiko mai na mataka nikua. Aleluya. Veikidavaki tale vakarua vei keda sa qai sema mai. Dola raraba tiko vei keda, vakarau me dola raraba vei keda na veimasulaki. Tiko so na text, rawa ni o text mai na naba ni talevoni 9072117. Se o qiri mai na 3275136. Rawa ni da veimasulaki vata kina na mataka nikua. Na kaukauwa ni yaca i Jisu. Vakadewataki tiko na bogi, ka da vakavinavinakataka ni soqosoqo lotu na Wesele Vakavoui, e lako curumi sara tiko ga na qo na macawa ni Yalo Tabu. Lako tiko qo na porokaramu ka vakatokai mai na 7 ki na 8 na veiyakavi. Sa tekivu oti mai na Moniti, da sa tiko qo na lotu levu. 7 ki na 8 na veiyakavi. Me yacova sara tiko yani na Siga Tabu. Keda sa sureti raraba tiko kina na kaukauwa ni Yalo Tabu. Veisureti. Na porokaramu qo na Holy Spirit Conference. Noda mai sema vata ga, da rogoca na ka e vakarautaka na Yalo Tabu me da rogoca. Veisureti raraba tiko mai na 7 ki na 8. E vakayacori tale tiko na yakavi nikua me yacova sara tiko yani na yakavi ni Siga Tabu. Gauna vinaka rawa ni da dabe kina. Da dabe tiko ga mai vale, da qai veisemaki tiko. Levu na ka vinaka eda na rogoca kina na kaukauwa ni Yalo Tabu, na cava na nona itavi na Yalo Tabu. Na mataka nikua, da vakavinavinakataka na yaca i Jisu. E soli vua na kaukauwa mai lomalagi cake. Tiko vua na kaukauwa, na authority. Na nona Yalo Tabu, na nona kaukauwa o koya, koya na bula kina ni ko qiri mai. Praise the Lord, e? Ni ko qiri ga mai, qai masulaki cake na kaukauwa ni Yalo Tabu. Ena vakayaco ka yani o koya ni tiko na veiyasana kece ga. Na vakayaco ka yani na ka veileqa, veidredre eso ena mataka nikua. Sa dua na qiri sa tiko na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Via rogo lailai tiko beka mai, ni vosota niu takoso yani. Emeni, sa rogo vinaka. Ni yadra vinaka. Io, ni yadra vinaka. Praise the Lord. Au kerea ga me masulaki mada na dauvequ, e? Emeni. Io, o koya e curu tiko ina Lau Ward e CWM. E, na yavana, sa sega ni rawa tu ni lako o koya. Ratou sa macawa tolu valenibula, ratou tukuna vuniwai, ratou sa sega sara ga ni kila na cava e mana tiko e tiko. Na yaca ni dauvequ o Leba. Au kerea ga me masulaki, me rawa ni lako tale, me sauma na nona cakacaka. Au kerea tale ga me masulaki na nona matavuvale kecekece, o watina vata kei rau na luvena. Emeni. Vei koya beka ga ya, Nau? Io, koya ga ya, vinaka vakalevu. Emeni. Dabe na vakabauta na mataka nikua, na vanua o qiri tiko mai kina, na bula nei Leba na CWM Hospital na Lau Ward. Talatala qase. Turaga, mati vavinavina tale na lemu herau na qwata vina nikua. Mati vavinavina na Kalou na cevuti koto ni lemu Yalo Tabu. Mati vavinavinataki na Kalou na qwata vina nikua. Ni rewa na lemu cakacaka mana na kato, Turaga, ni porokaramu ena qwata vina nikua. Turaga, mati vanumia na Kalou, taduma na Kalou, mai na basi ni drano mai Kalili. Era dagia mai hila na ecola na Kalou e paralasi. Turaga, ru cekasea na taga ni were, me ru bisa valewa vuako. Iko tolovea na ledru vabosia. O koya vua na ura vou, tucake, qulu mai lemi mocemoce. Lai na lemu tuwere. Na qwata vina nikua na Kalou, e ru qiri mai na veiwekani, o kura weka o Leba, daro koto na Lau Ward na Kalou, na qwata vina nikua na CWM. Ni ru vabosia, hila na Kalou, i bere vahila ni veiyau, na le cakacaka mana na qwata vina nikua. Turaga, na baca e viveuki na Kalou na qwata vina nikua, na yalo ni baca, na yalo ni viveuki, na yalo ni veivataotaki, na yalo na Kalou e driva sa na vacegu, na yalo e kaukaua tomana na raraci, na yalo na Kalou e kaukaua tomana na tuvahila na qwata vina nikua. Kei kemu yaca Jisu na qwata vina nikua. Mati ciqomea, mati tuana kina na Kalou. Ni na hereki na baca, hereki Turaga na raraci, hereki na yalo na Kalou e viveuki ena qwata vina nikua. Na idarodaro Leba ena qwata vina nikua. Mati vatuana kina na Kalou, kei kemu yaca Jisu. Turaga, na hereki na Kalou ena tucake tale na Kalou na qwata vina nikua. Na masela, na viciko, na nave, na tua na Kalou. Turaga, me la na Kalou na qwata vina nikua. Mati vavinavina kei kemu yaca Jisu. Turaga, na viqwaravi e tara koto mai were ni cola na Kalou. O na lequ Kalou, Turaga, na qwata vina nikua. E ru na qai tukuni yalotaki na Kalou na lemu vayaco koya, na lemu cakacaka mana ena qwata vina nikua. Le numimuni na vuere na qwata vina nikua. Le numimuni Turaga, lasi gwane. Le numimuni ga kure o luvea na Kalou na qwata vina nikua. Na leqa vailavo, na leqa vacakacaka. Turaga, vinaka vakalevu na lequ Turaga. Basa na dina ni lemu voha na Kalou, ni hila e vabusia e vu ni yalo. Ni o iko Jisu, o iko na Kalou. Qai vatuana me guhu na Kalou ena cadra vua na cola. Mati ciqoma na cola, mati ciqoma na veihereki, mati ciqoma na cakacaka mana. Mati mau na sikila tale na yaca. Io, me yaca tale ga Jisu na lemu Turaga, na lemu ivacola. Emeni. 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 Sa tiko tale ga dua na qiri, tou sa na taura tale mada ga dua na qiri qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Mai. Hello. Ni bula vinaka, sa rogoci kemuni vinaka. Ia, au kerekere ni masulaki noqu bula, e vauci au tiko na mate ni suka vata na tubu ni dra. Emeni. Kena ikarua vata na mosi tiko na toloqu. Dau mai toloqu me yaco sara na qeteqete ni yavaqu, sega ni dau lako vavinaka. Emeni. Mai, ni vosa tiko mai. Mai, ni vosa mai. Hello. Mai, keitou rogoci kemuni tiko, ni vosa tiko. Io, koya ga ya, o Josefa ga qo, e. Praise the Lord. Hallelujah. Mai talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu sara nomuni veivakarautaki. Au sa masulaka na bula ni brother Josefa na siga vinaka edaidai. Turaga, ni qai veivuke na Kalou na mate ni suka, na tubu ni dra. Turaga, na tolona e sega tiko ni yavala, na sega tiko ni lako vakavinaka. Au sa masulaka ena siga vinaka edaidai. Iko mate, sa sega na nomu tikina eke. Mai buradelana yavana i ra, me kila o Josefesa nikua ni bula tiko e dua na Kalou ni na vakayaco ka, ni na veivakarautaki. E sa tagi donu mai, e sa qiri donu mai. Turaga, ni qai veivuke. E sega vei keitou na kaukauwa. Na kaukauwa e tiko vei kemuni Turaga, o keitou mai masuta ena siga vinaka, ni qai cuki vovotaka na nona bula, ni vakayaco ka, na nomuni dra e tiri mai na kauveilatai, me tiriga na nona bula. Turaga, me lako laivi na veimate ca Turaga, na mate ni suka, na tubu ni dra, na mosi ni tolo Turaga. Au sa masulaka na yavana e sega ni lako vakavinaka tiko. Turaga, nikua me na kila o Josefesa, ena vinaka na tolona, ena lako vinaka, ena lako laivi na mate ni suka, na tubu ni dra Turaga, na veika kece Turaga e yacova tu na nona bula. Me ra kila na wekana, me ra kila na nona vuvale ni bula tiko e dua na Kalou ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka. Vinaka vakalevu na ilumu, na kaukauwa. Vinaka vakalevu. Me qai dau tu cake o Josefa, me dau qai tukuni yalotaka na nomuni vinaka kei na nomuni cecere na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na kaukauwa. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Cavuta na masu ni vakavinavinaka ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Amen, amen, amen. Aleluya. Tou na taura tale ga mada ga dua na text ena mataka nikua, e dua na gone yalewa e qiri tiko mai o koya, via na toka, kerea tiko mai o koya me masulaki na nona bula vagoneyalewa. Kerea tiko mai o koya me na sereki na ivesu ni vosa, na vosa muri, Koya tale ga kina masulaka, me masulaki nona cakacaka kei na nona bula vakayalo na mataka nikua. Na ya beka ga dua na kerekere tiko, vaka tale ga kina dua na bula ni tacida o Anis. E kerea tiko beka mai o Anis me masulaki na bula ni tacina, nona brother vata kei na nona mother. Tacina se tuakana vata kei na nona tubutubu marama na mataka nikua. Rau ruarua oqo, rau sega ni rawa ni lako, rau sega ni rawa tale ga ni, they cannot walk, they cannot talk. So Anis is requesting this morning if the prayer for his brother and his mother, they have both problems of walking and talking. Koya tou na semaka rawa na mataka nikua, tou na masulaka rawa tiko ena na aua vinaka oqo. Turaga keimami sa masulaka na bula ni gone yalewa oqo, sega ni vakaraitaki na yacana. Masulaka na mataka nikua na nona bula me sereki mai na ivesu kece ni vosa muri. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, o na nomuni kaukauwa keimami sa masu kina na mataka nikua ni na sereki na nona bula. Vakatawayagataki na yalo ni vosa muri, na yalo ni butobuto, muri koya voli me Turaga ena mataka ni siga tale nikua. Na nona bula, na nona matavuvale, ena mataka nikua, na vanua e vakaitikotiko kina. Na nomuni Yalo Tabu Turaga na cavuraki laivi kina na yalo veivakabutobutotaki oqo, na yalo vosa muri, na veivosa, na veidusi, vosa ni veivakarusai kece e lako mai eli. Na mataka nikua keitou sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, biuta na gone yalewa, biuta na nona itikotiko, na nona matavuvale ena mataka ni siga tale nikua. Turaga, masulaki tale ga na nona cakacaka, vaqaqara cakacaka o koya. O ena mataka nikua, ni qai veisotavi Turaga na veivanua eso ena lako kina o koya, ni vakararavi vei kemuni ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena kune ka vinaka na mataka nikua na gone yalewa oqo. Na vanua cava ena butuka, ko ni na veivakarautaki na Kalou, ko ni sa lesuva oti mai. Vinaka vakalevu na masu oqo, sa mai vakacabori ga ni ko ni sa veivakarautaki oti na Kalou na mataka nikua. Nona bula vakayalo e gadrevi kemuni. Keitou mai laveta tiko vei kemuni na mataka nikua Turaga. Masulaki na bula ni gone yalewa, na vanua cava e tiko kina na mataka nikua. Sa cabori vei kemuni na nona bula vakayalo. O Turaga, na veika e rogoca, na vanua e tiko kina Turaga, ni vakataudeitaki koya na vanua me tiko kina, veika me rogoca, na veika e kania, na loma ni nona matavuvale na Kalou. Vakataucokotaki na Kalou na mataka nikua na nona bula vakayalo. O Turaga, we also pray for Anis' life this morning. Oh Father, his brother and his mother, they both cannot walk and they cannot talk. Father, we pray in your name, Jesus. In your name, Jesus, your authority, we come against any spirit, all spirit of infirmities. And we come against this sickness, oh Lord, that makes them cannot talk and they cannot walk. In your name, Jesus, we command healing and we command restoration to their life, oh Lord, from the crown of their head to the soles of their feet. Thank you, Lord, for the healing this morning. We praise your name. We give you back the glory and the honor. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Hallelujah. Tou tomana tale tiko ga vei keda na sa tiko mai, tiko tale ga so na text, sa basika tale tiko ga mai na mataka nikua. Vei kemudrau na italatala qase, na bula o Volau. Na mataka nikua, talatala qase. Praise the Lord, e? Bula ni Volau, mataka nikua, e mate ni suka tiko, e curu tiko na CWM na gauna nikua. Praise the Lord, e? E marama o koya. Na bula ni marama o Volau. Vaka tale ga kina, tou na taura tale tiko ga dua na qiri sa tiko na mataka nikua, kena ikuri tiko, ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Praise the Lord. Sa rai biuti keda na wekada ya na mataka nikua. Tomani tale tiko ga na ikarua ga ni text na mataka nikua, vakavinavinaka tiko mai. Masu ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka tiko ga na vuku ni veivakabulai levu ni Kalou, noqu tauvimate. Au a davo tu me dua na vula, oqo au sa mamada kau sa marau sara ga. Vakavinavinakataki na veimasulaki. Ni qai kuria ga na masu ni vakavinavinaka ena mataka nikua. Turaga na Lema Kalou, mati vakavinavinaka tale na Kalou, na kerekere, text koto mai o Volau, daro koto ni darodaro ni baca. Were ni cola levu i Huva na Kalou, na vuku ni baca ni suka. Mati vakavinavinakataki na Kalou na qwata vina nikua. Ni levu na Kalou era qiri mai era koya. Na mahu, ni cavusi mu yaca na Lema Kalou, i ki vakayaco koya. Mati vakavinavinaka na Kalou. Tara koto ga na mahu i Turaki na Kalou. I ki cakacaka mana ni darodaro ni were ni cola. I ki cakacaka mana ni darodaro ni baca i were. I ki cakacaka mana na Kalou i na yaloga ni vanua. I ki cakacaka mana ni baravi. Mati vakavinavinaka na Kalou. Ni mati qwara vei na Kalou e cola na veivanua taucoko. Mati vakavinavinaka na Kalou na qwata vina nikua. I ki na veivacolai na veihereki la cola Volau. Ena vuku ni baca ni suka, ena qwata vina nikua. Vinaka vakalevu na Kalou. I ki na veivakarautaki, i ki na veivakadeitaki koto na lewe cola. Na lewe vakabau siko na Kalou, ko dei na yalo ni mataku na Kalou me kilasia. Mu yaca Jisu, e cadra ke na koya veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu na Kalou, na veihereki, i na baca, na veihereki Turaga, i na veivakatotogani, na veihereki na Kalou, i na cakacaka ni ni Turaga na cola, ena qwata vina nikua. Mati vakavinavinaka na Kalou, ciqomi koto na vakavinavinaka na qwata vina nikua. Ena vuku ni veivacolai levu na Kalou, ni ciqomi koto na Kalou, na vakavinavinaka, ena qwata vina nikua. Vinaka vakalevu na Lema Kalou. I levu na Kalou era tadra, levu na Kalou era vakarorogo, levu na lequ Kalou Turaga, era hema koto mana na Kalou, era jive na Kalou na higa ca era na donumaki na ke, me ra cavusa na ledra vakavinavinaka na veivacolai. vakalevu. Turaga, mati vakavinavinakataki na ni sega ni lako e dredre vua ko. I kina vakayaco koya na Kalou. Ko daki vei na balavu ni daro, ko daki vei Turaga na balavu ni raraci, ko daki vei Turaga na balavu Turaga ni tagi koto ni mata ni yalo na lequ Kalou. Mati vakavinavinakataki na Kalou na qwata vinaka nikua. Ka o na dau ni vuku o Solomoni vagauna na vei koya taucoko. Vinaka vakalevu na Kalou ni hili na gauna vinaka era qai otagia, hili na gauna vinaka era tukuni yalotaki na lemu vinaka, lemu taucoko, na lemu cecere. Ena qwata vinaka nikua. O na lema tu mahu, mahu na vakavinavinaka na sikila tale na yaca. Io me yaca tale ga Jisu, lema tu Turaga, na lema tu vacola. Emeni. Sa taura tale ga dua na qiri sa tiko mai. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Aleluya, ni bula vinaka. Emeni. Au kerea tiko ga me masulaki tiko mai dua na marama qo, Karalaini Liku. Emeni. E tarai koya tiko na mate na tauvimate tiko, e kana ni vaqo e lua tiko mai. Emeni. Na tubu ni dra. Emeni. Mai. Io. Tubu ni dra e tara tiko na nona bula. Au kerea, kerea ni dou masulaka mada ga na nona bula na nona marama. Emeni. Ni talatala qase. Vinaka vakalevu, ni talatala qase. Praise the Lord. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni loloma na bula nei Karalaini Liku na siga vinaka edaidai. Sega ni kana vinaka tiko, au sa masulaka na siga vinaka edaidai. Turaga, ni qai tatara ki na lomana itilotilo, Turaga. Me bura na delana, yavana i ra, na veiciku, na lewe, na sui, na dra. Au sa masulaka na siga vinaka edaidai. Turaga, me na kila o Kara, Turaga, na siga vinaka nikua ni bula tiko e dua na Kalou ena siga vinaka nikua. Na tubu ni dra, na veika kece, na katakata, na veika eso e lako curuma tiko, Turaga. Sa laiva vei kemuni, Turaga, ni qai veivuke, ni qai veivuke na Kalou, Turaga, na siga vinaka nikua. Kaya tu na nomuni vosa, e yawa na isulu ko na tokara, Turaga, ko ni sa voleka vei Kara ena siga nikua. Nikua me kila o Kara, Turaga, ni o kemuni voleka ki na yasana ena siga vinaka nikua. Me qai dau tu cake o Kara, Turaga. Au sa tu saqata, Turaga, ena siga vinaka nikua na mata ni tubu ni dra, na veika eso e lako curuma tiko, Turaga. Nona itilotilo me na dodo vinaka tale, Turaga, ni o kemuni na vakayaco ka ni na veivakarautaki kina na Kalou. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na kaukauwa. Me ratou sarava na vuvale. Me ratou sarava, Turaga, na lewe ni nona vuvale ni bula tiko dua na Kalou ko e vakayaco ka ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Rokovi, dokai tiko na yacamuni, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Aleluya. Dua na, so tale ga na text, e dua se rua sa tiko qo. Dua na qiri, dua na marama e qiri tiko mai na mataka nikua, kerea tiko, e text tiko mai. Dau vesuki tiko na bula nei watina na tavako vata kei na yaqona. Qai kerea tale ga mai o koya me masulaki na nodratou bula kece na luvena. Eratou vesuki tale tu ga na ivesu ya. Kei na marama oqo e kerea tiko mai na veimasulaki. Ka kena ikarua tiko ga, e dua tale ga na text tiko oqo, e dredre ni vaqara cakacaka me sotavi kina na nodratou bula ni matavuvale. Na dredre ni vaqara cakacaka, kerea me sotavi na nodratou nikua. Sa ratou sotava tu na dredre. Bula ni nodratou vuvale, kerea tiko mai na veimasulaki. Tou na cuva vata na masu na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua, na qiri e gole tiko mai, na marama e vakadeitaka tiko mai na veika e vesuki kina na bula ni nodratou, na bula ni watina na mataka nikua, na bula ni vakavakatavako, na bula ni daumateni. Turaga, da vakaraitaka tale ga mai o koya ni sa takava sobu tale ga, o ni raici tiko na Kalou, sa tiko tale ga ki na loma ni nodrau matavuvale, ratou na gone. O vinaka vakalevu Turaga ni kemuni e sega ni dua na ka dredre vei kemuni. E yalo cala ya, ena kaukauwa ni yaca i Jisu keitou sa vakarota kina, mo biuta na matavuvale ya, biuta na turaga ya, biuta na nodratou bula na veitamani na mataka ni siga tale nikua. Loma ni matavuvale ya me na vakaduatakitaki na duatani na mataka nikua Turaga. Ni na yacamuni Jisu keitou sa vakarota kina na yalo ni mateni, biuta na matavuvale ya. Yalo ni vakatavako, biuta, lako tani, na yalo ni gunugunu yaqona na mataka nikua. Biuta na loma ni matavuvale ya na kaukauwa ni yaca i Jisu. O vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa veivagalalataki na bula ni matavuvale, veisotavi na nodratou bula me vakavoui. O ratou na vakadeitaki na nodratou bula vakayalo ni ko ni sa veivakadeitaki na Kalou ena mataka ni siga tale. Masulaki tale ga na ikarua ni text vei kemuni, na sasaga Turaga, na nodratou gadreva me ratou kune cakacaka ena mataka nikua. Na nomuni vosa Turaga e vakadeitaki keimami na mataka nikua. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nomuni yalododonu, na qai soli me kena ikuri vei keimami na veika kece ga keimami sa cavuta tiko vei kemuni na mataka nikua Turaga. Na ka me keimami kania, na veika me keimami sulu, na veika me keimami gunuva. O na vale me keimami tiko kina na Kalou, ko ni kaya tiko na nomuni vosa me vakasaqarai taumada na matanitu ni Kalou kei na nomuni yalododonu. Yalololoma Turaga na mataka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, me ratou kune ka vinaka na nomuni serau savasava. na matavuvale oqo Turaga. Vakaitubutubu, vakamatavuvale, veitamani, vakaveitinani, Turaga. Na kaukauwa ni yacamuni Jisu, me sa sobuti iratou na nomuni bukawaqa na mataka nikua Turaga. Me vakadodonutaki ni nodratou bula, nodratou vinaka e tiko na dina, na mana ni nomuni vosa na mataka nikua Turaga. Me vakasaqarai taumada na matanitu ni Kalou kei na nomuni yalododonu. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi na cakacaka. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa veisotavi na mataka nikua na nodratou matavuvale. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Tou sa taura tale ga dua na talevoni sa tiko mai, sa na dua. Ni bula vinaka. Sa bula saka. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Masi tabu kila sa na vanua cera raci na Kalou. Ia vakila sa koto ni hilali vua na quata na quata vinaka nikua. Masi vavinavina na Kalou na cakacaka mana, cakacaka levu vakacava na hau mai Kalivari na lequ Kalou. Dave mudra na Kalou masi rewa saka na cola ena quata vinaka nikua. Na vanua e qiri mai ke, na vayawa ni vanua e qiri mai ke. Ledru cola ni vuere ena quata vinaka nikua. Na koya dredre, na koya veivuke. Masi mahu na lemacu Kalou. Kei kemu yaca Jisu na quata vinaka nikua. Me na cavuraki, yanaraki, talaraki. Ena quata vinaka nikua. Na veikua taucoko na Kalou e veivuke ena cola. Na veikua taucoko e tarovi ena cola. Na veikua taucoko na Kalou e aga siru koto na Kalou me veivuke iru. Me muju keke na Kalou na ledru tolavi iko, na lemu vinaka, na lemu hau lagilagi. Quata vinaka nikua na Kalou. Kei kemu yaca, kei keni lemu dra e liviraki mai na kauveilatai. Na vanua eru vakarorogo mai ke, ledru tadre na vabose na lemacu Kalou. Iki na veihereki, iki na veivacalai. O iko na lemacu Kalou ina noru ya, ena quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na lemu cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga na lemu veivakaikeitaki na Kalou. Hitavia na yago, hitavia na dra, hitavia na jua, hitavia na viciko, hitavia na masela. Ena quata vinaka nikua. Masi mahu na lemacu Kalou. Yalo taucoko na lequ Kalou e valasilasi. Yalo taucoko ni driodrio. Yalo taucoko na Kalou e tamukauma na vina. Turaga vasikisiki. Ena quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou. Masi ciqomi na Kalou na cola. Ciqomi na taucoko. Ciqomi na vacegu. Masi mahu na sikina tale na yaca. Io me tale ga Jisu. Lemacu Turaga na lemacu ivacola. Emeni. Emeni. Vica na text sa tiko tale ga vei kedatou na italatala qase. Ni bera ya, tou na taura tale mada ga dua na qiri sa tiko qo. Ni sa bula vinaka. Io, ni yadra vinaka na turaga talatala. Praise the Lord. Io, qo ga i Davuilevu Housing, e? Emeni. Au kerekere me masulaki nodrau bula na qase ko rau tiko qo i vale. Emeni. Rau na qase qo rau gade ga mai Vasiqasucu. Rau mai Siqasucu, rau sa mai tu qo ena vuku ni mate. Emeni. O na qase, o koya na a tauvi stroke i liu. Qai gauna qo, sa lako tale tu, sa vinaka na ka, sa vo sara ga na vosa, e? Me matata vinaka na vosa. Kei bui ni gone, keirau qai veikau i valenibula, sa laurai vei koya na mate ni uto, mate ni suka, tiko vei koya na cholesterol, kei na tubu ni dra. Sa laurai tiko vavuniwai, ia au kerekere me masulaki o bui ni gone, baleta me vakamalumalumutaka na yalona, me rawa ni ciqoma na vosa e tau vei koya. Na ka e vakamacalataka mai vei koya vuniwai me mai cakava i vale kei na ka e sega ni dau cakava. Au dau vosa vei koya, meu tukuna vei koya na ka e dodonu me cakava, koya vaka e sega ni dau, sega ni veiciqoma. Au kerekere me rau masulaki rau na qase qo, rau qase Moala. Kerekere tale ga me na masulaki o Nainasa, ko me wawa vasucu tiko qo mai Levuka. Kerea me na masulaki nona vasucu me kua ni dua na leqa e sotava. Emeni. Koya ga ya, kemudou na turaga talatala. Praise the Lord. Vinaka vakalevu. Ni dabe na vakabauta. Ni dabe na vakabauta na mataka nikua, na italatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, na qiri e lako tiko mai Davuilevu Housing, sa masulaka na bula ni turaga ya, ni qai veivuke na Kalou. Vinaka vakalevu ni sa bula mai na stroke, sa vo tiko vakalailai na vosa, sa masulaka Turaga na wai ni yameyame ni sereka. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula vinaka, ena vosa tale, ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Keitou vakabauta na yacamuni Jisu, ena sereka tale na wai ni yamena, ena vosa tale, ena kaukauwa ni nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu tale ga na bula ni nau, Turaga, na veika eso e lako curuma tiko Turaga, ni qai veivuke na Kalou, na mate ni suka, na tubu ni dra, na katakata, na veika eso e lako curuma, au sa masulaka na yalona, ni qai vakamalumalumutaka na yalona Turaga, me dau rerevaki kemuni, ka muria na vosa Turaga, me rokovi ka dokai, ka vosa vinakataki tiko kina na yacamuni. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Sa kala sobu ena matanisiga. So na gauna sa sega ni vakarorogo. Au sa masuta na Kalou, na bula ni vakarorogo kei na bula ni talairawarawa, na marama nau oqo Turaga. Ni na qai veivuke na Kalou, ni na qai veivuke na Kalou kina nona bula, me ratou sarava na vuvale. Ni veisau o ta, ni veisau o na, me dau rerevaki kemuni, ka rokovi kemuni Jisu. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu tale ga na bula ni turaga ya, na bula ni marama ya Turaga, na vanua cava ga e tiko kina Turaga, tauvimate kei na veika eso. O vakasucu tu beka. Au sa masulaka na nona bula ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu, kemuni na Kalou ni veikalou, na Turaga ni veituraga, na Tui ni veitui, ni na vakayaco ka ni na veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na qiri lako tu mai. Au sa vakanuinui Turaga ni ratou na sarava na vuvale oqo mai Davuilevu na bula, na kaukauwa, ni o kemuni na vakayaco ka kina na Kalou. Ena siga vinaka edaidai. Kaya tiko na Turaga na siga vinaka edaidai na Luke 1:37. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. O kemuni na vakayaco ka, o kemuni na veivakarautaki. Na nodratou itavi ga na vuvale me ratou vakabauta na yacamuni. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na kaukauwa. Rokovi, dokai tiko na yacamuni, yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Sa taura tale e dua na qiri. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, io, bula vinaka, bro. Praise the Lord. Mai. Io, dou bula mai Suva na turaga na talatala qase vata na nomudou ilala ni veimasulaki. Sa vakavinavinaka tale tiko ni qo Labasa. Emeni. Au sa vakila na mamada ni yavaqu, a masulaka, kerea tiko na veimasulaki na siga Tusiti na macawa oqo. Vata na siga Vukelulu se Lotulevu na noa. Emeni. Sa qai vo sara tiko ga vakarairai kemuni. Praise the Lord. Meu rawa ni lako vinaka kina, levu na gauna na vaka me ganutu tale ga na yavaqu. Sega ni sa rai vinaka tiko na mata, kila ni masulakitaka na mataqu vata na vovo ni tubu ni dra sa tiko ga. Emeni. Sa kerea vakabibi na nomudou veimasulaki me dou vakayacora vei au na mataka lailai ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na veivuke. Praise the Lord. Amen. Tou masulaka na tikina ya. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua na dina na nomuni vosa, me keimami kakua ni leqataka e dua na ka. Me keimami dau masu vei kemuni na cikecike vata kei na vakavinavinaka. Ka taucoko me keimami masu, keimami cikecike, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou ni keimami masulaka na bula ni nona bula na turaga oqo qiri tiko mai Labasa na mataka nikua. Vakavinavinakataka o koya na veisau sa yaco tiko vua, na qaqa ni masu cabori na veigauna sa oti. O, vinaka vakalevu Turaga, e cabori tale tiko na nona bula na mataka nikua Turaga. Veimomosi ni yagona se vo tiko, keimami sa masu ena kaukauwa ni nomuni veivakarautaki na Kalou na mataka nikua, nomuni bukawaqa. O Turaga, me na vakamai kina na veimanumanu tale ni veimate tale eso e vakavuna tiko na momosi ni yago na mataka nikua Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Nomuni sa veisereki, veivakataudeitaki na vanua e davo koto kina, na vanua e tiko kina na mataka nikua Turaga. Na qiri ya Turaga, me na vakatakilakilataki kina na nomuni kaukauwa, na nomuni lagilagi. Vakarokorokotaki ga na yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vica na text sa basika tale tiko ga mai na mataka nikua, dua, kena imatai. E kerea tiko mai o koya me vakavinakataka o koya na nona bula vakayalo, me masulaki na nona bula ni veiwekani vata na Gone Turaga o Jisu. Vata ga kina na kerea tale ga me masulaki na nona vaqaqara cakacaka. Emeni. Kena ikarua ga, e vakaraitaka tiko mai na marama oqo, e kerea o koya me masulaki me vakaluveni. E rua na text tu na masulaka tiko na mataka nikua. Ni talatala qase. Turaga na lemacu Kalou, maci lavesa tale vua ko na Kalou na rua na kerekere. Ladra koto mai na qwata vina nikua. Turaga, maci vavinavinakataki ni ni ruvabusia koto, ni cola koto ila na Kalou. Levu na vanua era ni vavadadani ke, levu na vanua Turaga era ni tola wai ke. Ia Turaga, ru tola mavua ni ru kilasia o iko na Kalou i rewasia. Turaga, maci mahulaki ni a na matai ni kerekere lako tomana na Kalou, vada ni cakacaka koto, vina samuni koto na Kalou me vina na cola vayalo. Ri kere me vua ko na Kalou na qwata vina nikua. O iko na Kalou, o koya na jini limu, o iko na mata ni were. Ko e itawa na lequ Kalou, o koya na hotaqe na vacegu. Ni ra na hitawa, era na hitama, era na hotaqe na Kalou na koya me ra kania. I tamusa i vatawa ni hivi ga, i mata ni were muni ga. Turaga, na qwata vina nikua, qi vabusia na lemacu Kalou. Ena cola, edru cola vayalo, edru vabusia na Kalou, eru jukijukitaki koto ila mata ni were. Iko vua o Sio na Kalou, ina vata kila o koya o Sio na Kalou, tola vea qi jukijukitaki koto, ko da kei ila rogo domo. Ni na vaita ni au, ina hotaqe na vacegu. Turaga, na qwata vina nikua, kei kemu yaca Jisu, na vanua e text koto mai ke na vula o na lemacu Kalou. Maci vavinavinakataki ni a na Kalou na lemu cakacaka mana. Maci vavinavinakataki ni a na lemu vivarautaki, lemu vivadeitaki na dola vua na mata ni were na Kalou ni cakacaka. Me ko daki muni ga na Kalou ina vuavua na Kalou, na lewe cola vayalo, cola vivekani qeko. Ena qwata vina nikua, karua ni text na Kalou, qiri koto ma Turaga hila na lemu, hila luvemu na Kalou, ni vinasa koto na Kalou na valuveni na Kalou. Maci tamu kila sa na Kalou na ca e valasilasi. Maci tamu kila sa na ca e vatatao na lequ Kalou. Ia maci vavinavina na Kalou, iko na vuniwai levu. Koya na lemu vua na Kalou, i tamu lama bale sere na cola vina. Iko laga bale sere na baca. Turaga, na qwata vina nikua, na vanua e varogo mai ke, na vanua e hema koto mai ke, na qwata vina nikua. Maci mahu na lemacu Kalou. Maci vacuania na Kalou ena kaikaimu yaca Jisu. Turaga, na vuavua i Turaga ina kese ni koya hewa na Kalou. Vuavuai na kese ni vasucu. Vuavuai Turaga na kaikai ni valuve ni lacola ena qwata vinaka nikua. Mati vakavinavinakataki kina na qwata vinaka nikua. Na tadra koto na vakabauta na Kalou. Iko na Kalou ena vakayaco koya. Iko na Kalou ena veivakaikaitaki na Kalou. Ena qwata vinaka nikua. E kidroa o Meri na Kalou. Me kua vua o Kapirieli, Kapirieli, e rawa vaca ni'u tamuki lasia e hila na yasa gole. Iko ke kua vua Meri, na Yalo Tabu e cakacaka koto vua ko. Turaga na qwata vinaka nikua. E Yalo Tabu vata ga oni na Kalou, iki na cakacaka mana. Vakayaco koya ena qwata vinaka nikua. Ko na Kalou na le macu bau. Macu bau na sikila tale na yaca. Io me yaca tale ga Jisu na le macu Turaga, na le macu ivacola. Amen. Amen. Tou taura dua tale ga na talevoni sa tiko qo. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni vakakerekere, ni vakaruataka tale ga mai na nomuni kerekere. Via cacavukavuka toka mai. Kerea ni vakaruataka tale mada. Kerekere me masulaki, e tau tiko na, e tau kece mau, tau kece mau, tau masu tiko ga na veitinike. Emeni. Koya beka ga ya Nau, se dua tale? Ia, kerekere ga me masulaki me bata se dua mo ciri na ka dua masu tiko ga na. Emeni. Ni dabe sara ga na vakabauta Nau na mataka nikua, na italatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, au sa masulaka na bula ni marama ya, qiri tiko mai na siga vinaka nikua, na kato ni gone. Turaga, na yasana mawi se na yasana cava ga, Turaga, au sa masulaka, dou sega ni moce vinaka tiko. Turaga, au sa tu saqata, Turaga, iko kato ni gone, Turaga, ni qai veivuke na Kalou. Me lako laivi na mosi ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Me kila o Nau, Turaga, ni bula tiko e dua na Kalou. Ena siga vinaka ni tatara, ni vakayaco ka mai Buradelana e Vanira. Viciko na lewe, na sui, na dra, e nomuni tiko na Kalou na lewa. Ia keimami sa vakararavi kemuni, Turaga, na qiri e lako mai, Turaga, na bula nei Nau, Turaga, me na kila o koya ni qiri donu, Turaga, ni qiri tiko vei kemuni. Ena siga vinaka, neitou itavi na masulaka na bula nei Nau. Me na bula vinaka, me dau qai tukuni yalotaka na bula, na rokovi, na dokai, na siga vinaka edaidai. Keimami sa vakanuinui, Turaga, vei ira kece e sega beka ni qiri mai, e covi ira vata tiko na mate oqo, Turaga, ni qai tatara ki na nodra bula. Ni vakayaco ka, ni veivakarautaki na Kalou. Vinaka vakalevu na bula vinaka vei Nau. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Tou taura tale mada ga dua na qiri sa tiko oqo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, ni bula vinaka talatala. Hello? Hello? Ni bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Amen. Amen. O yau dua na mate dau tauvi au tiko. Au dau lai raici wasoma veivuniwai. Dau soli mai na mequ vuanikau, vaka na iron tablet, na vitamin vaya. Au dau lako mai vale, au dau taura vinaka na vakasala mai veivuniwai. Dau tiko na gauna, au dau bula vinaka sara ga dua na siga, vaka me nikua, meu bula vinaka, qai siga ka tarava, au sa davo sara ga, sa malumalumu na yagoqu. Me vaka tiko ya na ivakarau ni mate tauvi au tiko. Au rawa ni kaukauwa e rua na siga, kena ikatolu ni siga au sa davo. Au kerea meu masulaki mada me laurai se cava e vaka tiko kina ya na noqu bula. Ni veiladeyaki tiko na noqu bula ni kaukauwa kei na malumalumu. Dua na siga au kaukauwa, dua na siga au malumalumu, au davo sara ga. Vinaka vakalevu talatala. Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua na bula nei Nau e qiri tiko mai. Vakamacalataka tiko mai o koya na veika dredre e sotava tiko na nona bula vakayago. Turaga, keitou masulaka tale ga na mataka nikua, sega wale ga ni nona bula vakayago, nona bula tale ga vakayalo. E gadrevi kemuni, e gadreva na nomuni veivakarautaki na Kalou. Me masulaki na veika kece oqo vei kemuni. Keimami sa cabora vei kemuni na mataka nikua Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. O Turaga, me cavuraki laivi kina, keitou sa vakarota, vagalalataki laivi na ka e vakavuna tiko na malumalumu ni yagona. Na veika e kania, e sega ni vakaukauwataki koya rawa. E yalo ni tauvimate, vagalala, biuta na yago ya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisemaki na mataka nikua Turaga. Ni na vakamanataka na veika dodonu me vakayacori na nona bula ena mataka ni siga Turaga, me na kune kaukauwa. Ni ceguvi koya vou Turaga na nomuni buka waqa, vakamai kina na veigagadre kece ni tauvimate, vakaleqa tiko na nona bula vakayago, vakayalo ena mataka ni siga talei. Oqo na ituqaqa ni masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Sa mai toboki keda tale tiko na gauna na mataka nikua, vei keda na vakarorogo tiko mai. Da vakavinavinakataka na Kalou na nona veivakarautaki na mataka ni siga tale. Veivakananumi tiko ni bera ni qai cava vakadua na noda program na mataka nikua. Vei keda da qiri tiko mai, vei keda sega ni yaco rawa mai, da veirogoci tiko na mataka nikua. Mai yakavi nikua da lako tomani tale tiko kina na Holy Spirit Conference. Na veika sara ga da gadreva tiko me basika na kaukauwa ni Yalo Tabu. Veisureti raraba tiko yani na yakavi nikua. Ni bera ni da cava vakadua na mataka nikua. Vanua duidui da na sema kina, veisureti kina 7 ki na 8 na kaloko na yakavi nikua. Nuitaka ni da na mai sota vata kina ena yakavi ni siga tale. Vei keda da vakarorogo mai vakayawa i Viti se na mai veiyasai vuravura, vinaka vakalevu na sema mai na mataka nikua. Vakavinavinakataki na loma ni Mai TV, na management ni Mai TV, na bula ni CEO na mataka ni siga tale. We also thank the management of Mai TV this morning for the provision, for ensuring that we are on this page this morning. Vakavinavinakataka na veicakacaka vuni, na veika e sa cakava tiko na Kalou na keda maliwa. Vei keda da sa vakabulai, to those of us who have been restored and have answered prayers, we urge you, da veisureti, we urge you to seek and to serve Christ the way he should be served and come away from your past. We must also thank the management of Mai TV, the CEO, Mrs Rachel Vulaono, the director, Mr Stanley Simpson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, and not forgetting the hardworking team here at Mai TV studio in Suva. Until we meet again tomorrow morning at the same time, same place, from all of us in Mai TV studio, we wish you a blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.